Hola, Draco. Chico, ven, vamos. Hola, Barro. Muy bien, eso es. No, no. Muy bien. No, muy bien. Good boy, baby. Eso es. ¿Cómo está mi Draco? Ese chico guapo. Mira, Draco y Draco. Draco, hola, guapo. Muy bien. No. No. Buen chico. Voy. Chico, guapo. Muy bien. Eso es. No. Sí. Buen chico. Sí. No. Venga, dale. Venga, dale. Eso es. Dale. Buen chico. Good boy. Muy bien. No. Sí. Sí. Buen chico. Sí. Buen chico. Yo. Ale. Venga. Ale. A darte un paseo. Eso es. Muy bien. Muy bien, chico. Bueno, y después de este momento os explico, ¿vale? Estamos trabajando con este perrito y aquí lo que hemos hecho con él, ¿vale? Es introducirle a machos, que tiene aquí uno y aquí tiene otro, ¿vale? Y después tiene dos hembras y tiene una hembra que es esta pequeñita que está en celo, ¿vale? Quería ver su respuesta y la respuesta es máxima. El manejo y control nuestro sobre él ha sido muy bueno y la comunicación
¿vale? Ha fluido muchísimo, por lo tanto, lo importante aquí, de lo que vemos siempre con un perro, es comunicarte. Si te comunicas bien, sale a la perfección. Así que nada, os dejamos con esta estampa tan bonita.